Ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм июны Цхинвалы спорты галуан «Олимп»-ы гом традицион турнир уагъд цыд аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйӕ. Турнир уагъд цӕуы 2015 азӕй спортивон гимнастикӕйӕ Советон Цӕдисы спорты мастер, Республикӕ Хуссар Ирыстоны физикон хъомылады сгуыхт кусӕг дзӕнӕттаг Гӕбӕраты Людмилайы ном арынӕн. Ерысты организатор у Хуссар Ирыстоны эстетикон ӕмӕ аивадон гимнастикӕйы федераци. Федерацийы президент турниры тӕрхонгӕнджыты сӕрдар Цхуырбаты Зема куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ерысты хайадисджыты цы тренертӕ бацӕттӕ кодтой, уыдонӕн сӕ фылдӕр сты дзӕнӕттаг Гӕбӕраты Людмилӕйы хъомылгӕнинӕгтӕ. Тренеры, которые сейчас здесь, почти все, за исключением некоторых, являются ее ученицами. Я как подруга и как преемница не оставила ни одного ребенка, которых мне она оставила гимнастов. И они все достойно завершили свою карьеру как гимнастки. И почти все они сегодня имеют отношение к гимнастике и к спорту, что очень радует. Мы увековечили, так скажем, ее память тем, что проводим вот этот вот турнир памяти Людмилы Николаевны Гавраевой. Она мечтала попасть в этот зал, но ей так и не удалось это сделать. И мы стараемся продолжать ее дело. И надеюсь, что у нас это получается. Федерацийы президент ма бузныджы ныхӕстӕ загъта аивадон гимнастикӕйӕ олимпион чемпионкӕ Анна Кабаевайӕн. Уый йе ххуысы къух фӕдаргъ кодта Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ сарӕзта спорткомплекс «Олимп». Ӕххуыс кодта Гӕбӕраты Людмилӕйӕн дӕр. Цхуырбаты Зема ма бузныг загъта экс-президенттӕ Тыбылты Леонид ӕмӕ Бибылты Анатолийӕн се ххуысы тыххӕй ӕмӕ ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, гимнастикӕ ӕххуысхъуаг кӕй нӕ баззайдзӕн республикӕйы ног къухдариуӕгады ӕрдыгӕй дӕр. Прежде всего, хочу спасибо сказать экс-президенту Южной Осетии Тибилову Леониду Харитоновичу, который оказал первую помощь нашим гимнасткам. И благодаря чему сегодня у нас есть эстетическая гимнастика. Я думаю, что всем нравится этот вид спорта, наряду с художественной гимнастикой он у нас хорошо развивается. Огромное спасибо и другому экс-президенту Южной Осетии, Республики Южная Осетия, Бибилову Анатолию Ильичу, который нам оказывал регулярную финансовую помощь, без которой бы мы не могли выезжать на многие соревнования и показывать такие хорошие результаты. Мы выражаем надежду на то, что мы найдем поддержку и помощь и у новой власти тоже. Дыууӕ боны дӕргъы хуссарирыстойнаг гимнасткӕтӕ сарӕхстдзинад ӕвдыстой спорты ацы хуызы. Ӕдӕппӕтӕй ном арӕн турниры хайад райста 75 ӕвзонг спортсменкӕйы. Ерысты программӕйы хайад истой куыд аивадон, афтӕ эстетикон гимнастикӕйы командӕтӕ дӕр. Гимнасткӕтӕ ма фенын кодтой равдыстадон номыртӕ къордгӕйттӕ ӕмӕ иунӕджытӕй дӕр. Ацы аз фыццаг хатт ерысты хайад истой дыууӕ гимнасткӕ Донецкӕй дӕр. Ерысты ма хъуамӕ хайад райстаид Дзӕуджыхъӕуы командӕ, фӕлӕ Транскамы фӕндагыл куыстытӕ кӕй цыд, уымӕ гӕсгӕ нал ӕрцыдысты. Ерысты фыццаг боны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыццаг бынӕттӕ бацахстой Чысиаты Амина, Анна Захарова, Къӕбысты Анна, Бесауты Мата ӕмӕ Къӕбулты Милана. Дыккаг бынатыл ацыдысты Буджиты Виктория, Дарина Къазыханова, Тъехты Карина, Цхуырбаты Вероника ӕмӕ Валерия Иленко. Ӕртыккаг бынӕттӕ райстой Элина Дерябина, Къалаты Дана, Цоциты Анна ӕмӕ Тедеты Арина. Ерысты дыккаг боны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыццаг бынӕттӕ бацахстой Битарты Мария, Зассеты Мария, Дудайты Даника, Болататы Виктория, Джиоты Къамила, Виктория Захарова, Пухаты Валерия ӕмӕ Милана Кирьянова. Дыккаг бынатыл ацыдысты Бигъуылаты Амина, Тететы Анна, Хъазиты Элизабет, Бибылты Эва, Ӕлборты Виктория, Хъӕцмӕзты Анна, Хуыбылты Анастасия ӕмӕ Зарина Маженко. Ӕртыккаг бынӕттӕ райстой Ӕлборты Лана, Репсиме Симонян, Тъехты Кристина ӕмӕ Харебаты Елизаветӕ. Ерысты хайадисджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй ӕмӕ дипломтӕй. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон».